Mas jelas. Jelas. Se la kumpre, deskulpa. Ministru Interiór Francisco Guterres hateten, iha loron kuarta sei aprezenta proposta dekretu-lei ida ba Konsellu Ministru, hodi hadi'a lei estatutu PNTL, atu nune'e bele reativa polísia reformadu. Tanba ne'e, Francisco Guterres husu ba Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, atu kumpre desizaun governu. Komandu Jerál la tuir, governu hasai. PNTL tutela ba governu. Kuandu governu deside atu rezolve sira-nia problema, atu reintegra para rezolve, reativa ema sira-ne'e para atu rezolve sira-nia problemas, onra sira-nia servisu, komandu PNTL tenke kumpre. Se Komandante Jerál la kumpre, ne'e asuntu ne'e liga ho ona governu, kompeténsia governu. Se nia la liga, se nia la kumpre, deskulpa, bá deskansa. La rejeita, se nia rejeita, ha'u mak sei lori nia ba Konsellu Ministru para rezolve nia problemas. Iha vákuu legál ne'ebé ke ami haree, tenke rezolve. Se lae kria problemas ba ami membru sira seluk, ne'e ka? Ha'u aprezenta. Ba komandu tenke kumpre desizaun Konsellu Ministru. La kumpre sei ezonera nia? Ah, jelas. Jelas. Se la kumpre, deskulpa. Tenke kumpre. Desizaun governu nian, governu. Komandu Jerál la kumpre fali desizaun governu nian, entaun Komandu Jerál hamriik fali iha ne'ebé? Tuir estatutu PNTL, membru polísia ne'ebé nia idade atinje ona 60, tenke tama iha reforma. Emerenciana Martins, Tito Silva, GMN.